For those of you wey dey ask the kind of work wey I dey do, now una don see the kind of work wey I dey do. E don tey wey my mama tell me say make I go learn handwork. Na me just dey dull myself since that time. E come be like say I no wan learn the work, but he no know say I dey learn this work codedly on the low. Now na this kind work o. Na this kind work na I dey do. See massage na. Ah ah, wetin you wan tell me? See massage. And make I warn una, all these guys wey dey watch this video now, you come say you like this massage now, say make you come DM me, if I punch your teeth, everything go lost. See, na only fine fine girls na I dey do this massage for. Those one wey get big big nyash. If you be girl, you dey watch this video, you get big nyash like this, your front package, you want this kind massage, DM me. And I no dey collect money o. Me, I be charity worker. I no dey collect money. See as this guy dey do am now. Eh? In fact, this guy, me and am learn work for the same person hand. I do am pass am. See my hand now. See my hand. See my hand now. I do this massage pass am. But omo na eh, better thing dey o. I dey see massage. Abeg, before I talk this thing wey I dey talk now, abeg, make you help me share this video. Yes, share am. Tell me wetin you think about this massage. Will you, as a man, allow your woman, maybe your girlfriend o, or your wife o, make dem dey do am this kind thing? You just comot your money, give your woman, say, "Okay, oya go pay, make dem do am this kind massage." You go fit do am? Talk true o, no lie o. If you go fit do am, tell us in the comment section and tell us why you go do am. Then if you no go fit do am kwanu, tell us why you no go fit allow your woman make e go do this kind. But the thing dey sweet sha o. E go make your body, your bone go relax. Like me now wey dey get pain for here now, I dey find person wey go do am for me. But no be man o. Ah ah. Wetin happen? Just as I dey now, make this guy now come carry this in hand now. No now. Now, you water go. So, but make I kuku advertise my work o. Na this work now, na im be my next work wey I dey do now. Yes, na this work now I dey do. And if you no be like this babe wey dey on top that bed, no DM me o, no DM me. 'Cause me, I dey quick vex, I dey get hot temper. No go try and say you wan DM me if you know say you no package reach like this. I no dey collect money, na free. Na free I dey use do am. Free, free massage, free massage, free massage. Start from that kind 12 a.m., that kind 11 p.m., 12 a.m. And at that time, na im the spirit of massage dey take come. So you massage. But why the girl come dey do like say, I no understand. See as e dey hold the guy. See as e dey hold the guy. You dey see something? Why him dey hold the guy like that? Why? But people dey enjoy sha o. So wetin this guy dey enjoy na say he dey do massage. I dey see wetin he dey enjoy. For him mind na he dey do massage o. Ha. Omo, cold dey catch me. I'm catching cold. It's not the cold from the AC o, but the cold from this massage. So tell me what you think about this video now. Tell me what you think about this video. As a man, will you allow your woman to go and do this kind thing? You come as a woman wey dey watch, would you allow yourself to go and do this kind of thing? Is it good or is it bad? But if you be woman o, you know say e dey bad. Tell us why you dey bad. If you be man, you know say you dey bad, tell us why you think say you dey bad. And if you know say you dey good, tell us why you think say you dey good. But if you be woman wey be say you think say this kind massage e good, I dey render this kind of services sha. Yes, render this kind services. But if you be man, no DM me o, I no punch your teeth comot for your mouth. Ai, wahala. Don go wahala for who wan do, what is it called? Massage. Alright guys, so abeg, make una help me follow this page, subscribe to this channel. Please, just help me subscribe to this channel. Let's keep the, as e dey hot. Subscribe, like, comment and share. You understand? Na me and you dey here. We no dey go anywhere. Another update dey come. Just subscribe, help me share, invite your village people, your compound people, your enemies, invite all of them, gbogbo ẹ, make they come subscribe to this channel, make they follow this page so that ịghọtago, as the thing dey go serere were, na so we go dey knack you ogbonge updates. You understand? Things wey go dey make you, you know say, e get some things wey be say if you dey see with your eyes, you go dey get long life. Things like this now, if I dey bring am dey show you, ịghọtago, your life go come dey stand. You go come dey get wetin oyibo dey call long lifespan. I know, long lifespan, according to the people wey go mahadum. You understand? So share this video, like and comment. No make this video just dey stagnant for here o. Because as you dey share am, na so I go dey knack you more, more, more better, better ogbonge gist dem. E get one gist wey I go gist una, but make we see for the next video. Just don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe and share. Yes, I still remain your one and only King Jomo, aka Digital Chief. Peace out.